Estamos en la Hacienda El Tronío, en el sector de la Florida, Villa María, Caldas, Colombia. Y nos encontramos con los caballos. ¿A cuánto les gustan los caballos? ¡A mí! ¿Cuántos han montado a caballo? ¡Yo! Bueno, resulta que los caballos son animales de carga. Miren ustedes toda la fuerza que tienen los caballos. ¿Y qué cargarán los caballos? ¿Qué pueden llevar ellos? Personas, muy bien. Y también los utilizaban cuando no existían los carros. O sea que los caballos eran los carros de la antigüedad. Como en Israel. Como en Israel, muy bien, que el pueblo de Israel salió con caballos y con muchas cosas. ¿Sí? Burros también. Muy bien, resulta que los caballos son animales de carga que utilizan los seres humanos para transportarse y para cargar muchas cosas que los seres humanos no podemos llevar. Les cuento que los caballos son animales que se llaman equinos, ¿sí? Esa es su género, su especie, equinos. Los caballos pueden ser de paso fino, pueden ser trotadores y pueden ayudar a los seres humanos a facilitar muchas labores. Los caballos solo duermen 1 hora al día. ¿Ustedes duermen 1 hora al día? ¡No! 12. ¿Y ustedes duermen de pie o acostados? ¡Acostados! Y mientras que los caballos siempre están de pie, ¿sí? Si vemos un caballito que está echado o acostado es porque de pronto está enfermito. Anoche me picaron moscas. Sí. Bueno, les cuento que los caballos también pueden ser caballos de contención. ¿Ustedes han visto los caballos de los policías? Sí. Los caballos de los policías miden más de 2 metros y les ayudan a contener las multitudes. De pronto cuando hay muchas personas, los policías le dan una instrucción a los caballos para que ellos se queden ahí y ayudan a contener las personas. O sea que los caballos son muy obedientes. Si les dicen quédate ahí y ellos ya están adiestrados para que se queden ahí en ese mismo lugar. ¿Sí? ¿Qué más recordamos de los caballos? Las partes. Las partes, sí. Resulta que este caballo que tenemos acá, que es nuestro modelo, acá se los presento, tiene una cola muy larga. ¿Y para qué será la cola? Para espantar las moscas. Para espantar las moscas. ¿Y qué pasa si no se espantan las moscas? Les pueden dar gusanos o heridas. Y las moscas vienen a poner los huevitos por acá y les puede dar heridas. O sea que no le podemos cortar la cola a los caballos. ¿Listo? Aquí este copetico que está acá, que algunos le llaman cresta o les llaman copete, se llama la cril. Y la cril puede ser cortica o puede ser larga. Esa sí no tiene problemas y se la cortamos. ¿Listo? ¿Cuándo podemos tocar un caballo? Cuando tiene las orejitas paradas. Muy bien. Los caballos, cuando tienen las orejitas paradas, quiere decir que están alegres, que están bien. Pero si bajan las orejas, quiere decir que está a la defensiva, ¿sí? Que quiere de pronto atacar o está a la defensiva por si algo sucede. O sea que cuando tienen las orejitas abajo, la idea es que no los toquemos. ¿Listo? Bueno. Muy bien. ¿A cuánto les gustan los caballos? ¡A mí! Muy bien. ¿Recordamos algo más? Las herraduras. Ah, ¿cómo se llaman los zapatos de los caballos? Las cerraduras, ¿sí? Los caballos no tienen dedos como nosotros, ellos tienen cascos. Y esos cascos les ponemos una herradura para que los pueda proteger de las piedras. Bueno, amiguitos, esto fue Reporteros de la Naturaleza y les enviamos un abrazo. ¡Chao!